Gentis, sugunda parti di live. Francisco dja dizorienta es tudu. Es, es dixi númeru di, di algen na live, es dixi, es dixi, es dixi, es pega, es fitxa live. Governu di MPD é ka dimokrátiku. É asasinu di dimokrasia. Gentis, tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Pa tudu mundu ki sa ta entra live gosi li pa konpartilha. Pa tudu mundu ki sa ta entra live gosi li pa konpartilha. Governu di MPD é asasinu di dimokrasia. Ti live es sa ta korta. Gentis, kel-li go ki é dizusperu propi. Nhos oi li, gentis, kel-li go, kel-li é maior dizusperu. Governu di MPD sa ta korta live. Gentis ta entra-u na tilifoni, na wifi ta entra ta korta live. Kel-li é gravizísimu. Má li, nu sta na Mérka. N ta ben pidi go PAICV pa da-m un tilifoni, otu tilifoni sô pa N faze live. N meste un tilifoni sô pa N faze live, ki ka ten númeru, ki ka ten nada. Asin ka ta ten prubléma. Gentis, N ta ben ten un novu tilifoni, kel-li N ka sa faze live kel más, pamodi es sa ta entra na live, es sa ta korta live. Nhos obi, gente. Kel outro live que es corta. Nhos obi, kel outro live que es corta. Xan kel outro live mo que fica. Xan kel outro live. Kel outro live es corta. Kel, kel outro live es corta, gente. Mas kel é que é problema. Nu, nu ta continua. Nhos compartilha, txoma alguém. Es corta live, gente. Djentis es korta live ah MPD MPD go MPD nho nhos ka bali pa nada propi bo nhos para li djentis n ben na n ben djentis MPD dja da di banda MPD dja bira anti dimokrasia e ka sa aguenta preson es ka sa aguenta preson di live agora nu ta ta ben papia nu sa ta ben papia nu ka ten kau di bai. Nu sa ta ben papia, gentis. Nu sa ben papia. Xa N xinti avontadi, N txiga tudu kuza avontadi. Nhos fika, gentis, nhos toma nhos tenpu. Nhos xinti avontadi pamodi dja es invadi vídiu, es sa ta paga live. MPD, anhos é vergonha propi. Pur isu ki es kre privatizason di RTC i di TCV. Nhos odja kuzê ki es sa ta faze agora. Mi na Mérka, es ta entra na tilifoni, es ten enprezas ki ta trabadja a volta des, es ta entra ku nos i ku tudu dentru di es ta blokia live, es ta fitxa live. Kel-li, gentis, kel-li é gravi. MPD ka dimokrata. MPD é asasinu di dimokrasia. Nu kontinua, gentis. Nu ta kontinua. Nu ka pode para, gentis. Dja nhos obi li, nu ka pode para. Nu ka pode para. Ka ten nada ki ta para-nu. Francisco, primeiro-ministru, ka ten nada ki ta para-nu. Dja nhos konpartilha nhos kre gosi kuzê ki N ta fla nhos nhos tudu go nhos konpartilha nhos tudu nhos skrebe nomi di algen nhos txoma minis pamodi kel-li é un live ki staba na 500 i tal algen diretu ta odja es korta live nen live ten poku minutu es pega es korta live Ulisses anhos é vergonha di dimokrasia di Kabu Verdi MPD partidu di ditadura djenti nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha Tudu mundu pa konpartilha es live li pa tudu mundu konpartilha es live li tudu mundu pa konpartilha es live li gosi go N kre odja go na undi ki nhos ta korta live si nhos pode korta live nhos korta djenti si live kai é MPD ki korta es tene enpreza pagadu na Merka pa ta faze es trabadju li MPD nhos é triste man. Anhos é triste, mas nu ta kontinua, nu ka sa ta para no, gente, nu ka sa ta para. Ano nu ka pode para, nu ta mandal pa tudu algen. Nu ka pode para, go N ta ba ranja, N ten ki ranjadu otu tilifoni. Gente, N sa meste un tilifoni. N sa meste un tilifoni brai new, limpu. N sa meste un tilifoni, gente, N sa meste un tilifoni, N sa meste un tilifoni. N ten ki ben txoma algen di PICV pamodi es ten ki da-m tilifoni. Pa tudu mundu txoma, pamodi es korta-m live. Na poku minutu di live, xa N odja kel tenpu di live kantu tenpu ki N tivi na kel otu live. Na kel live xa N kantu tenpu N tivi, gentis? Nhos para di. N tivi, xa N kantu tenpu na live ki N tivi. Gentis, nhos para di. Nhos para di nwe. Ela, kel live staba, nhos odja li, kel live staba ku 1000, 1100 algen. 1100 algen na live direto MPD pega korta live. Anhos é si ki nhos ta pensa ganha ileison? Kaba es ta fala di milísia digital. Francisco tene nhos tudu dodu, kel omi li. Francisco Carvalho tene es tudu dodu. Gente, é triste, é triste e lamentável. Ami N ta xinti pena di MPD. Abo poi algen korta live ki é soluson? Nhos te klaru ma i nhos perde. Abo ki dia ki PICV ta korta live? Ki dia ki Francisco ta korta algen live? Na triste propi, gente. MPD go, MPD dja kai. MPD dja es tene konsiensia pamodi es ka sta ba ninhun lugar. Ma nu sta ta ben kontinua, nu ka sta ta para no. Gente, pa tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa xinta pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha kel live. Mo ku algen pa konpartilha, txoma tudu mundu pamodi vídiu staba ku 500 i tal algen es korta-l na 1100 algen. 1100 algen es korta live. Pamodi é es ki ta manda. MPD, na kanpanha nu ka kre nozi, nu ka kre nada di kumunikason susial di guvernu ta ben da dadus, informason, nu ten ki pidi ajuda internasional pa sta la purki es guvernu li sta na kurupson di ganha ileison. E ka sa ganha ileison. Es guvernu li e sa ku kurupson ku nozi pa es ganha ileison. Pamodi Jorge Lopes era presidenti i sekretariu jeral i era adjuntu sekretariu jeral di PAICV, adjuntu sekretariu jeral sekretariu di PAICV, el ki ta mandá na dadus di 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 militantis. Nton djentis, N sa pidi nhos tudu ki sta li, favor, nhos konpartilha. Vídiu ka sta 44 algen nau. Vídiu ka sta 44 algen, djentis. Nhos obi, vídiu ka sta 44 algen. Vídiu sta, nhos sabe mo ki vídiu sta? Vídiu sta ku más di 400 algen ta odja live diretu. Di kel númeru 37 é 370. Es ta ba ta dis, es ta, es ta faze-l asi. Má nhos konpartilha, djentis. Ka nu, ka nu ben kai na ses boti. Ka nu ben liga-s, nu pasa riba des. Djentis, nu kontinua. N tene vídiu pa me mostra nhos. N tene nobidadi pa me mostra nhos, djentis. N tene nobidadi pa me mostra nhos tudu. N tene nobidadi pa me mostra nhos tudu. N tene nobidadi pa me mostra nhos tudu, djentis. Tudu algen. Kaba go, N ta ben faze go un pilon di live go di vídiu ki es korta. Djentis, nu ben odja. Djentis, é ku muita tristeza pa nu ten un guvernu ta manda na nosi ki nosi ta entra en kontaktu, es tene ses ajenti tudu pagu, ses milísias dijitais pa fitxa live. Mpd kre fitxa internet na Kabu Verdi. Mpd kre fitxa komunikason susial di Kabu Verdi. É movimentu para dimokrasia ô é movimentu ditadura? É movimentu para ditadura. É movimentu para dimokrasia ô é movimentu para ditadura, Ulisses Correia Silva? Ka ta da nhos vergonha? Francisco Carvalho dja kaba ku nhos. Dja nhos ka dizorienta. Agora nu kontinua. Modi ki un guvernu ta panha un ministra di justisa ta ba ten enkontru ku militanti la Holanda? Nhos responde-m, kel-li na ki mundu? Ki dia nhos obi ministra di justisa ta faze pergunta kumunidadi? Kuzê ki kumunidadi ten a ver? Nhos responde-m, kuzê ki imigranti ten a ver ku ministra di justisa? El é ka pasta di kumunidadi, é ka di kultura. Inda si di ekonomia ki nu ta ba faze investimentu, até bu pode bai. Agora, di justisa, pamodi ki ministra ka ba faze kes di kes mininu ki sta violadu? Kes tanta violason, abuzu duméstiku, tudu kes kuza ki sa ta kontise. Ah, GBV. Tristi, gente. Mas nu kontinua, nu kontinua. Dispôs, MPD mandaba, nhos odja li, nu ten viajens, nhos odja li, e EasyJet xa-m poi óklus pa N ben lé nhos otu bês. N ta torna ripiti-l. É ka nada di otu mundu. Nu ta torna ripiti-l. É ka nada di otu mundu. Nhos pode paga live. É na, é ka nada di otu mundu. Live mé konsiensia du ser umanu ke tudu. EasyJet ta ben ten voo Lisboa, Praia 4 kontu é 3 é 35 euro e 35 euro e 99. N ta pol 4 kontu. E Lisboa, Praia 4 kontu. Lisboa, Boa Vista 4 kontu. Lisboa, São Vicente N ta pol 4 kontu e 500 pamodi é, é 36 euro e 49 cento. Agora Francisco Carvalho ben ku voo Praia Mai, Praia Fogo, Praia São Vicente, Praia São Nicolau, Praia Boa Vista, Praia Sal 5 kontu. Tudu algen di mpd briga pamodi Francisco sa dodu. Francisco sa dodu ou mpd ki sa dodu? Nhos responde-m. Kala EasyJet ta sai di Portugal 4 ora di voo. 4 ora di voo. Bu ta faze un voo internasional. Bu ta faze un gastu di konbustivel. Avion é avion putenti. É ka tudu avion ki ta faze kel voo la. I dispos kel voo ta ben. Correia Silva dja doda. Nhos oi li, bu ta kunpra bilheti go, bu ta ba Fogo, ma bu ta ben na barku. Ago ku bilheti di avion, bu ta munta barku. 10 kontu bu munta barku. 10 kontu ta da pa bu kunpra 3 o 4 o 5 bilheti di Fogo Praia. I dispos, bu ta durmi na kais, bu ka ta mandadu otel, bu ka ta dadu kumida, vou ta kanseladu, bu ta perdi vou Djentis dja es kumesa mexi na live, es ka sa xa-m faze live, es ka sa xa-m faze live. N sa ta ben pidi un tilifoni oji. Oji go, Francisco ten ki da-m un novu tilifoni. N meste un novu tilifoni. PAICV ten ki da novu tilifoni. Manhan mesmu N ten ki resebe novu tilifoni. N sta li, djentis, N ka sa ben perde tenpu, mas es ta fitxa live ja. Es sa ta ben fitxa live. Nhos fika atentu. Guvernu di MPD kre kaba ku internet na Kabu Verdi. E kre kaba ku internet ku kumunikason di povu di Kabu Verdi. Es ta entra na pájina di Voz di Povu, ma pájina di Voz di Povu tene puder. Ami N ten ma puder di ki Ulisses. N ten ma puder di ki un guvernu interu. N ten ma puder ki un parlamentu interu. Purke es, es sta tras di fitxa live. Ami N ta fitxa-s live? Ami N ta kore ses tras pa N interonpe-s? Nton, djenti, es sa ta ben fitxa live. Es sa ta fitxa-l gosi li. Nhos fika atentu. Mas otu kiston. I nhos oi li, Joana Rosa, la Holanda, na mesa, ta, ta responde pergunta di komunidadi. Agora, kuzê ki komunidadi ta ntende di lei? Nhos responde li. Governu di MPD, governu más idiota ki surji, no, ka, ka izisti otu governu idiota. Es governu é un governu idiota. Joana Rosa é feio, man. Mudjer formada na direito, pamodi ministra di Justisa, agora ta encontra ku comunidade pa ba fazer pergunta. Joana Rosa, kuzê ku ta entende di comunidade de Holanda? Kuzê ki servisu ku ta faze ku comunidade? Abo é ku Justisa na Cabo Verde, ki é um órgãos independente, porque nu ten 3 puder, puder judisial, puder legislativo e, e, poder e, e, poder judicial independente, poder administrativo e poder legislativo ou parlamentar que é de deputado, administrativo é de governo e judicial é de tribunal. Joana Rosa é pa trabadja ku tribunal, é ku lei, é ka ku kumunidadi. Na undi ki kel guvernu di Ulisses Correia Silva di pa skerda bira pa ndreta, pa ndreta bira pa skerda, pa skerda bira pa ndreta keli Ulisses abo é nhu manitu bonba ki bai ki torna ben. Abo ki da dimokrasia, abo ki bo ki ta implementa ditadura. MPD, Movimento para a Democracia, torna na movimento para a ditadura. Keli ki mundu es kre. Kunpra MPD kre dja kre kunpra e, bo, oh, kes foi privatizason es ki ta ba manda e di RTC e di TCV MPD ka ta da nhos vergonha men agora nu kontinua mas tem mas nhos oi li gente nhos oi kel kel li ke kel li ke komédia MPD MPD convicto que de que venceria eleições caso fosse realizada agora e compromete-se resolver as questões quentes. Agora não é hoje, digo. Ulisses Correia Silva, ku líder parlamentar ki txoma, mo ki líder parlamentar txoma, N skese se nomi propi, la di Txadinha, e Agostinho fla ki es ta ganhaba eleison si fazia eleison oji. Ulisses Correia Silva, nen na bu família bu ka ta ganhá eleison. Agostinho, abo nen dentru di bu kaza, ku bu mudjer, ku bu fidju, bu ka ta ganhá eleison. Agora, Celso, Celso la di Txadinha, Celso. Celso, ka ta dau vergonha, Celso. N sa papia go pa bo. Ulisses Correia Silva, subi volume di bu tilifoni. Celso, subi volume di bu tilifoni. Agostinho, subi volume di bu tilifoni. Nhos subi volume di nhos tilifoni. Nse pamodi nhos sa ta obi, pamodi nhos manda fitxa live, nhos sa ta pripara pa fitxa kel live li, nhos pode fitxa. Ora ki nhos fitxa ka, nhos bai metel la na otu, nhos sabe na undi ka? Pamodi la ki é nhos lugar, nhos é inkonpetenti. Agora nen papia. MPD sa fla si fazedu ileison oji es ta ganhaba. Abo 15 kambra ku pirdi, bu ta ganha? MPD sa ami nka sabe kuzê ki MPD es tene problema mental. Governo di MPD, políticos di MPD sa tudo cabeça na altura, gentis. Pamodi kel é ka normal. Abo um, um governo ki perde 15 kambra, awe ta ganha eleição. Na undi? Ki ileison ku ta ganha? Nen na eli, eli. Nen na kaza prostituta nhos ka ta ganha. Nen na kaza ki ta vendedu droga nhos ka ta ganha. Nen na kaza di kes algen ki ta roba, ki ta tra na bolsu nhos ka ta ganha. Nen na nhos ka ten ninhun obra pa apresenta. Agora xa-m pa vídeo ka fika longu, pamodi senpri es sa ta korta live. Es sa ta korta live manenti. Nhos odja, nhos obi kel kumentariu li, nhos obi. MPD dja dizorienta. Hoje de manhã um tive na Câmara Municipal onde é que esta ta aprovar orçamento da da Câmara Municipal e na na Assembleia onde é que o próprio CIT fazer negociatas ma ma o MPD ma o Gus Neves onde é que o Monteiro a figura a figura de do CIT Ma ma a variadora a variadora sem pasta a Dora e o Monteiro apoiar o MPD porque eles são grandes amigos de companheiros tendo em conta que não há que o CID já nem um partido de confiança o CID já Monteiro que te aparecer na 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 nenhum tipo na sessão de, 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 da Câmara Municipal Monteiro está lá como um, um figura Um variador sem pasta, onde é que ele ta ganhar dinheiro é de graça, onde é que ele ka ta ele ka ta tem intervenção pa benefício de município de São Vicente, tendo em conta que não tem um sítio um sítio de fachada, não tem um sítio que deve simplesmente é pa povo ka confiar no sítio, tendo em conta que não há lá na Assembleia onde é que o próprio presidente da Câmara Municipal de São Vicente vai falar de Francisco Carvalho. Como pode ser gente, um pessoa na Assembleia, dentro da Assembleia da Ilha de São Vicente, pa estar ta falá de Francisco Carvalho, onde é que Francisco Carvalho ka podia. Nhos imajina, mpd sta tantu dizorientadu ago, imajina, presidenti di Kambra, na orsamentu di di Kambra Munisipal di São Vicente, es la São Vicente, presidenti ta papia di Francisco Carvalho. Kel é ki raiu? Kel é ki mundu ki mpd sta nel? Mpd sta da ses tiru na ses propi kabesa. Nhos obi, nhos obi, nhos obi ku nhos boka. Francisco Carvalho, Como pode ser gente, um pessoa na Assembleia, dentro da Assembleia da Ilha de São Vicente, pa estar ta falá de Francisco Carvalho, onde é que Francisco Carvalho ka podia estar pa defender? Tendo em conta que não tem toia que esta preocupado é Francisco Carvalho, até a Câmara de São Vicente está preocupado é Francisco Carvalho, porque Francisco Carvalho promete se ele ganhar, ele tá pôr investigação sobre Câmara Municipal. Onde... Dja nhos odja? Francisco Carvalho promete ki si e ganha e ta labanta un inkéritu a Câmara Municipal di São Vicente. E Francisco Carvalho também promete ki si e ganha e ten ki labanta inkéritu sobri merkadu di koku ki governu di mpd ka aprova-l porque e Procurador Geral da República ki é José Landim fla ki Francisco ka sa kualifikadu, ka ten legitimidadi di pidi un inkéritu a merkadu di koku, sabendu ki é obra di Kambra, porque mpd é un governu di ditadura. Gentis, Nu ten ki tra ditadura di puder. Nu ten ki tra es guvernu ditador di puder. Es guvernu li traze ditadura pa Kabu Verdi. E ben ku faxada di dimokrasia, e bira mas ditador di ki kel partidu ki staba, pamodi kel partidu ki binha ka tinha dimokrasia, era ditadura. Agora kel governo, kel governo li traze go dimokrasia, kaba e mata dimokrasia, ka implementa e, e, e ditadura. Kel li na ki mundu? Nu kontinua, nu kontinua. Lá tem vários crimes sobre uh, povo da Ilha de São Vicente, onde é que falhas falcatruas na Ilha de São Vicente, tendo em conta que não há que uh, o presidente uh, do CIT que tenta demonstrar interesse para o povo da Ilha de São Vicente, onde é que ele está uh, está apoiar. ao grupo do MPD na orçamento, aprovar orçamento, tendo em conta que é um falta de respeito, é um falta, tendo em conta que outra volta ele vota contra e agora ele vota a favor, tendo em conta que ele, Augusto Neves, já verá grandes amigos e grandes compatriotas, onde é que este a fazer essas reuniões à parte, tendo em conta que não tinha que o CIT na São Vicente já perder povo de Ilha de São Vicente. Ninguém já que apoiar o CIT, porque o CIT tem que colaborar com o MPD. Então, tendo em conta que não saber que Monteiro... Para, Lacina. MPD é ditador. É toma Dico, PCD. É toma Jacinto, PRD. Gosta de toma e eu e António Monteiro e também Dora e aquela equipa de o CID de abira tudo na MPD. Nós hoje a estratégia de MPD. MPD se tangule que os outros partidos com dinheiro de povo, porque tudo que ele é negociata são negócios. Então, gente, não prepara porque o único alguém que pode salvar Cabo Verde é Francisco Carvalho. Porque se não se até hoje, não tem nenhum bandos de corruptos e bandidos que estão lá no poder, te absorve outros. Porque é só povo pode salvar Cabo Verde. Com o voto na Francisco Carvalho. Não continua, não continua, tem mais outro. Meus outros. Os problemas relacionados com eletricidade, esta pedagogia, porque este país que já chegou à Copa do Mundo, que já ganhou a CAN, e que já participou, já ganhou a CAN várias vezes. Ele, homem de sabão de cabeça. Francisco Carvalho de apoio. Ele, o lixo, o lixo precisa de psicólogo e psiquiatra. Porque é que é normal, nós ouvimos, nós ouvimos uma coisa muito importante. É que é normal um primeiro-ministro estava um parlamento, estava a papia na pódio para falar que a ele Cabo Verde ganha quem várias vezes. O lixo, que vale a pena bem briga com o bom. Para modo que ele te mostra para modo que tem problema mental. A boca Cabo Verde queria que ganha quem? Cá várias vezes. Também o lixo foi aqui, aeroporto de Santo Antão, feito de raiz, primeiro aeroporto internacional, que tosse, que, que tranca a voz, que Gente, o Ulisses Correia Silva que tem condições à frente do país. O Ulisses Correia Silva de Pedro. E também mais uma coisa. De ali para frente, não sei também hoje, que é alguém de M, de PAICV, esse também dá rosto tudo. Porque o Ulisses também pôs tudo na treino. Tudo alguém de PAICV que vem da rosto, Filu, Júlio Correia, e tem que as outras equipas mais para trás. Tudo esse, esse também dá rosto para modi dinheiro. Gente, não tem que ele é pior do que traficantes de droga. Porque o que se acontece na Cabo Verde é uma ação. Traficante de droga é também de droga só para uns que é alguém que te consome. Quem que te consome é que te feito. Esse governo ali, esse te faz um mal, mas pior do que traficante de droga. Porque esse governo ali se te absorve, se te compra alguém. E você imagina, eu falei que Francisco tem milícia digital. Eu sou de uma mentalidade de governo ali. A boa milícia digital. A boa Michael é cozer. Michael Lobo é cozer. Hã? A boa Força Civil é cozer. Tudo que ele é pago. Segundo informação, Força Civil está pagado. Tudo mês Força Civil está pagado para dar fake news. Depois, Maica também, ele está pagado todo mês. Mas imagina um governo que só é no Peter, mas nunca sabemos linha nome desse tudo, para não vale a pena. O Luís Correia Silva pensa que essa bem ganha Cabo Verde para tratar-nos de trouxa. A nós é um trouxa. A nós é idiota. A nós é estúpido. A nós nunca te pensa. Nós nunca te escolhe. Nós nunca te vota. Nós nunca tem poder. Nós é que Cabo Verdeano. Nós nunca pode manifestar. Já já está paga a live. Nós prepara. Só esse corta a live e nós conclusão desse governo ali que está serve para nada. Esse governo ali é ditadura completa. Agora não continua, não continua. Francisco fla tanbe, nhos para di ntra kel doidu di. Nhos odja li, mpd konfianti pamodi ta ganha ileison. Abo nen kanbra munisipais nhos ka ganha. Nhos, nhos perde 15 kanbra, nhos ten ganha agora ileison. Abo tudu imigranti tene raiba da mpd. Ulisses, sta-m fla-m un kuza. Pur isu ku manda ministru di justisa, bu manda presidenti di asenbleia. Agora kuzê ki es ten a ver ku komunidadi? Kuzê ki Ostelino? N ta faze Ostelino pergunta, el ka ta pode responde-m. Gentis, un zeru a eskerda. Agora kuzê ki presidenti di asenbleia, sen ninhun dossiê di komunidadi, el ka sabe nen Kantu asosiason ki ten na Olanda, na Fransa, na Paris, na lugar ki ten, e ka ten ninhun dadus informatiku. Kantu familia ki ten na Paris kabuverdianu, es ka ten ninhun informason. Agora, presidenti di asenbleia ki ta ba inkontra ku komunidadi. Ker dizer, bu sa ta faze parlamentu la na Paris, ka? Agora nu kontinua. Francisco fla e ta poi ospital di grasa. Francisco fla e ta poi medikamentu di grasa. Francisco fla ka ten nun mudjer ki ta pari na ospital pa paga dinheru. Francisco fla ka ten ninhun algen ki ta vizita se duenti pa paga dinheru. Ka ten ninhun duenti ki ta lebadu pa ospital na urjénsia pa paga senha. Francisco tanbe fla tudu koitadu ten direitu a idukason, a formason. Bu ka pode nase pobri pa bu more pobri si bu ten kapasidadi di bu transforma. Es guvernu li é kontráriu. Kuzê ki el ta faze? El ta panha tudu jóven, el ta abri frontera, ala rapaz na Purtugal na droga, trafikanti, mininas na prostituison, otu monti dja para kadia. Se algen ta vive na rua pamodi es guvernu li tra jovens di Kabu Verdi pa Purtugal. Agora la Purtugal ta fitxa porta. Agora es ten ki mandadu tudu pa tras otu bes. Kual é soluson? Algen ki bende kabra, algen ki bende bodi, algen ki bende karneru, algen ki bende galinha, algen ki bende ses patu, algen ki bende baka, algen ki npinha ses rikeza, oru, ki kaza, tudu pa ses fidju pode ba pa Purtugal pa ba djobe vida na imigrason. Agora kes família tudu ta ben. Algen ki larga trabadju pa justa kauza, larga trabadju pa ba imigrason. Ala-l gosi go, es ta ben tudu pa tras. Pa torna ba rekumesa di novu. Ago Kabu Verdi kuzê ki ten ki rekumesa? Guvernu di Ulisses Correia Silva tene un grandi prublema. Guvernu di mpd. Si gosi nu ka tene trabadju, kenha ki é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Si gosi nu ka tene agua, kenha ki é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Si gosi nu ka tene lus, kenha ki é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Si gosi nu ka ten barku, kenha ki é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Si gosi nu ka ten avion, kenha é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Si gosi nu ka ten saúdi, kenha ki é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Si gosi nu ka ten evakuason, kenha ki é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Si gosi nu ka ten voo di Merka, kenha ki é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Si gosi nu ka ten voo di Roterdam pa Kabu Verdi i di Amsterdam pa Kabu Verdi, di Olanda pa Kabu Verdi na TACV, kenha ki é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Si nu ka ten voo di Paris, di Mónaku, di Marselha, ki é di Fransa, pa Kabu Verdi, kenha ki é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Di Zurique, ki é di Suísa, pa Kabu Verdi, kenha ki é kulpadu? É Ulisses Correia Silva. Di Milanu i, i di Itália, ki ka ten pa Kabu Verdi, é kenha? É Ulisses Correia Silva. Di Bergen, ah, ki é di Bélgika, ki si ka ten voo, na undi é? É Ulisses Correia Silva. Gentis, di, di Munique, di Alemanha, ki é Munique, voo pa Kabu Verdi, é di Ulisses Correia Silva. Di Senegal, Dakar, pa Kabu Verdi, é Ulisses Correia Silva. Di Guiné-Bissau, pa Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva. Di Guiné-Conakry, pa Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva. Di Abidjan e pa Kabu Verdi, é Ulisses Correia Silva. Di Ouagadougou, ki é Burkina Faso, pa Kabu Verdi, é Ulisses Correia Silva. Di Fortaleza, Brasil, é Ulisses Correia Silva. Si nu ka tene kondisons di família ta vive, família sa vive ku menus di 90 skudu pa dia, é Ulisses Correia Silva. Si nu tene droga lansadu dentu di Kabu Verdi, é Ulisses Correia Silva. Si nu tene álkuo alargadu dentu di Kabu Verdi, é Ulisses Correia. Si nu tene violason di kriansas, ki violador sta tudu fora kadia, é Ulisses Correia Silva. Si nu tene ospital sen kama, é Ulisses Correia Silva. Sen papel igiêniku, é Ulisses Correia Silva. Sen saboneti, é Ulisses Correia Silva. Sen skova denti, sen pasta denti, sen toadja, é Ulisses Correia Silva. Gentis, nhos obriga-m. I kuzê go ki es guvernu li sa ta faze? Es sa ta ben faze kanpanha du futuru. Guvernu, ora ki guvernu, Ulisses Correia Silva, subi vulume di bu tilifoni, toma vergonha na rostu. Ora, kuandu bu ganhaba ileison na 2020, 2016, bu pasa 2021 ki bu torna ganha, pa gosi li, bu kanpanha era pa mostra nos ospital. Djenti, si N ten razon, nhos fla-m si N ten razon. Nhos da dedu pa altura. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Tudu algen ki sta li, ki sta li nes live pa fla-m si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Gentis, tudu mundu ki sta li na live pa da dedu pa altura. Tudu algen li, si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Ulis gosi li pa aprizentaba nos 11 Boeing. N ten razon o N ka ten razon? Nhos da dedu pa altura, gentis. 11 Boeing. 45 mil postu di trabadju, ospital di ponta, ivakuason aériu i ivakuason marítimu i tanben anbulánsias di dentru di Kabu Verdi pa sirkula pa kon ki ten un mudjer grávida, nhos obi, ten un mudjer grávida, un minina grávida la di órgons, nau, di Son Dumingus. El ku mininu na bariga prenha. Ulis, es guvernu li é asasinu propi. Nhos obi. Un mudjer ku mininu prenha, grávida, e xinti dor na bariga ki ka ta pode aguenta más. Bonberu é kuazi frenti se kaza, 4 minutu di bu anda, pa bu anda 4 minutu pa bonberu. E fika la ta sufri, fika la ta sufri, fika la ta sufri. Kantu bonberu ben, bonberu ben ku Dina 250 ô 150, Dina 250 ô 150, ki é kaxa abertu. Es poi mudjer na kaxa abertu. Nhos odja, nhos odja un kuza ki kontise li, jenti. É triste. Es poi mudjer, minina na kaxa abertu, prenha, pa leba pa praia. Na, kantu e txiga na Rubon Xikeru, minina móre, mininu tanbe móre tanbe. Pamodi Ulisses Correia Silva, pamodi guvernu di mpd. Guvernu di mpd gosi é pa aprizentaba nos vou entri ilhas. Ta bai ta ben. Barku entri ilhas ta bai ta ben. Aeroportu na Santu Anton, gosi ki é pa, é pa tinha aeroportu na Santu Anton. Aerodroma na Brava, pa tinha. Aeroportu Internasional di Mai, pa tinha. Pa Aeroportu Internasional di Fogu, pa tinha. Pa kon ki nos agrikultura serba industrializadu, un, un, un agrikultura du merkadu. Gosi ki é pa el aprizentaba. I tanben pa água. Eli, Ulisses Correia Silva, abo é un vergonha di un pulítiku. Ti água. Abo é pior dos piores ki dja izisti na stória ka di Kabu Verdi nau. N ta fla-u di mundu di un povu ki sa mo kabuverdianu ki nos é trabadjador. Imajina, ten zona ki ta ten 15, 20, 30 dia ka ten água. Ku es guvernu li. Agora nu ego, nhos imajina Nova York sen lus. Nhos imajina Nova York sen lus. Ta funsiona? Nhos imajina praia sen lus. Praia é Nova York di Cabo Verde. Ulisses Correia Silva é um vergonha. E abo Ulisses, tudo kel ki N sa ta fla li, é kel-li ki ta faze-u, ki é faze-u perde. E Francisco Carvalho ben resgata. Francisco Carvalho ben traze kuartu banhu na kaza di família, kubri kaza di família, eletrisidadi na kaza di ka ten lus, Francisco poi lus, na kaza ki ka ten agu, e poi kanalizason di agu, na, na ruas ki ka tinha lus, ka tinha strada, e pavimenta lugar, e poi lus na rua ki família ta pode anda, karu ta bai ta ben ta sirkula. Francisco Carvalho traze ambulância e ti e oferece otu Câmara Municipal. E traze bombeiro e oferece otu Câmara Municipal. Francisco Carvalho forma jovens na polícias municipais. Polícia municipal quer dizer agentes municipais que mais de 50 agentes gosi li ta família ta pode alimenta. E ku pusibilidadi di subi di statutu di ser un pulísia nasional. Bu sa ta odja. Francisco Carvalho, studantis di São Martinho, studantis di São Francisco ten transporti grátis pa es pode txiga skola. Francisco kria jardin pa fidjus di rabidanti, pamodi óra ku un rabidanti ta sai pa ba bende, ken ki ta fikal ku se mininu? Kuzê ki Francisco faze? El panha tudu rabidanti, ta ten un jardin ki é pa es propi, ki tudu rabidanti antis sai ta poi mininu la, es ta ba bende, kaba na fin di dia es ta ben buska ses mininu. Pamodi kuzê? Pa libra di violason, di roubu, di, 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 mesmu di prigu. Purki kes mininu ta pode ten orientason familiar. Es ten rifeison kenti, es ten lanxi, es ta pode durmi, es ten kau di xixi, di toma banhu, di konpodu. I dispôs kes munitor es ta ganha, ranja postu di trabadju. Francisco Carvalho kria bolsa di studu pa studanti ba studa na stranjeru. E tanben e ranja vagas ki studantis ki ten oportunidadi ta pode sai pa ba faze mestradu. Gentis, kel-li é koizas kel-li é koizas gravi, kria pontu kréditu. Bu sabe kuzê ki é kréditu? N ta mostra-u nha karton di kréditu gósi li. Ki un rabidanti ta bai la na kanbra, el ta entra, el ta sigi prusésu, el ta dadu un valia di dinheru pa el ba faze se ekonomia, pa el ba faze se nogósiu, kaba el ta paga poku-poku. Francisco faze uns trabadju ki é na família, na povu. Kuzê ki govérnu di MPD faze? Nhos responde-m. Francisco faze 600 kaza di banhu. Francisco monitora monti jardin ki é pa ten kondisons di resebe kriansa ku saku simentu, ku pedreru, ku kanalizador, ku letrisista pa pode odja si kel jardin ta ten kondisons di resebe kriansa. Txeu kriansas ta dipende di sirvisu di kanbra. Francisco faze entrega di bolsa kits pa tudu kes kriansas más difisilitadu, má e ka ta konsigi pa tudu pamodi é un kapital. I Francisco, Ulisses Correia Silva é ditador. E leba Francisco 4 bes, 5 bes pa tribunal. Francisco Carvalho, governo di MPD invadi Kamba ku AKM, ku Makarov, ku polícia, ku polícia judiciária, ku investigason, ku tribunal, ku Tribunal di Konta i tanben Prokurador Jeral di Repúblika, ki é Landim, ki é Ulisses ki ta manda nel. Ulisses ta manda tanben na na prezenti prezidenti di Tribunal di Kontas pa leba Francisco pa tribunal. Nunka Francisco ba kadia. Es konta un monti di mentira pamodi ki Francisco ka podu na kadia. Pamodi ki nhos ka poi Francisco na kadia? Nhos bende merkadu di i kanpu di tenis ki é 200 i tal mil kontu. A nhos kuzê ki nhos faze? Nhos faze un kontratu, nhos toma un parti di dinheru, nhos faze un kontratu ki federason di tenis ta toma djentis 400 e 470, acho eu, mil kontu. Doblu di terenu bendidu pa faze kanpu tenis pamodi Oscar pirdi ileison. Merkadu di koku ki Ulisses Correia Silva kumesa kel na 3.7 milhon di dóla. Djentis, Oscar termina kel Termina no, merka, ke lixo, lixera sta la, 13 milhon di dólar. Kinga, avion di 9.8 mil milhon di dólar, governo paga 15 mil, eh, foi 12 milhon, dispôs fladu 15 milhon, na parlamento fladu 22 milhon. Faze un voo. Kel governo é assassino. Agora, nu bai go, mais incrível que nos aparece. Na Cabo Verde inteiro ilhas, es kria um programa di rouba kofre di Estado di Cabo Verde. Ami N ta akredita ki Olavo Correia, Abraão Vicente, tudo kes algen ki sta à volta di es negosiason, es debe sta tudo na tribunal. Es altera número di 750 mil kontu ki é 7.5 milhon di dóla, es pasa-l pa 1 milhon i 500 mil kontu. Gentis, kel-li é gravi, ha? Kel-li é gravi. 1 milhon i 500 mil kontu. Doblu di presu ki Kabu Verdi ta subsidiaba Kabu Verdi interu. I es kria un tribunal arbitral ki é un tribunal ku lei europeia, ki é portuguesa, ki porque nu ka ten kel tribunal, nunka izistiba kel tribunal. Primeiro tribunal arbitral ku bandidu e korruptu, ku ladron, ku kuza, ki es ben xinta na mesa. Ki dia ki un governu ta kria un tribunal pa julga governu di Cabo Verde pa paga Cabo Verde inteirinho? Agora não é kuzê ki Cabo Verde inteirinho faze Cabo Verde? Só prejuízo. Cabo Verde inteirinho foi um desgraça, pamodi tradu. Armadoris di Kabu Verdi, barku di mon, di kumérsiu di mon, podu na un enpreza kriadu pa própi governantis di Kabu Verdi. Abo Kabu Verdi interu el é ka purtugês, é ka transular, transular é transular. Es kria un stratéjia di es toma Kabu Navu i di es toma Enapor. Governu di mpd djent ka ten kau di bai. Ago nhas oia, Son Visenti, Francisco sin ki da prublema na Son Visenti, e tra 6 mil kontu e manda pa Son Visenti. E tra 6 karu, xis bonberu i xis anbulansia pa juda Son Visenti. Sen N flau di otus materiais. Francisco Carvalho faze mas di ki governu. Governu di Kabu Verdi nada ka faze. E toma 10 milhon, e toma ka se kantu milhon, e toma mas xis milhon, Union Europeia, di kel otu kel otu, di Portugal, di kel otu kel otu, di Lixemburgu. Gentis, i es sta na Ocean, Ocean, kuzê? Ocean Business ou Ocean something. Abo si mar di Kabu Verdi bendedu pa stranjeru ago ta faze prugrama di Ocean? Abo Kabu Verdi ta manda na nos mar? Ano nu ta manda na nos mar? Nu ta piska na nos mar? Nu ten kondisons di vijia nos mar? Guvernu di Ulisses Correia Silva dja kai. E ka ten kau di bai mas. Ago gosi e sa da tiru pa tudu ladu. Pur isu ki N sa fla nhos gentis, ku muita sinseridadi, ku muitu amor, ku muita trankuilidadi i ku muita pas. Kabesa na jelu. Pa tudu algen relaxa. Pa tudu algen relaxa. Pa nu relaxa. Purki es guvernu li é nos ki ta da-l na txon. É ka mi nau, é nos, kada un di nos. Purki Ulisses Correia Silva sen papiau na algen ki sa ta móre pamodi AstraZeneca mata. Bu ta da un primeiro-ministru atual votu ki sa ta mata bu povu. Nhos é kantu algen ki sa disaparese. Algen ta vira, na un dia ta móre 4, 5 joven. Tudu do mesmu prublema. Inda guvernu ka tene soluson pa rezolve es prublema li. Es ta fika ta kore di kel prublema li, mo kore ku. Es faze un publikason. Guvernu di MPD é disgrasa. Gentis, nos familia ta duen kuze ki N sta fla nhos li. Es faze un publikason ki na un anu more 300 algen di AVC. Si es fla more 300 algen di AVC, pamo more 3000 algen di AVC. Es governu li é ka di konfiansa na nada. Negósiu di TACV. Ulisses Correia Silva, abo é inkompetenti. E faze negósiu ku Lofselander, ki é parti di Icelander. Nha jenti, nhos é negósiu na undi ba para. Pa fin, avion fika prezu na Kabu Verdi, ki Ulisses ba paradu tribunal internasional pa ese avion ta sai. Se ka daba avion ta ten problema. Avion é ka di Kabu Verdi, oi ta prende avion ki é ka di sel. Nhos ba ta odja un kuza. Dispos, nhos ta lenbra di Binter. Binter ba se kaminhu. Nhos ta lenbraba di, di kel i Best Fly. Best Fly. Best Fly ki bai. Tanbe ba se kaminhu. Ka ten nada na Kabu Verdi djuntadu ku guvernu di Ulisses Correia Silva ki ta da frutu. EasyJet ka ten nada ku Kabu Verdi. EasyJet é un enpreza ki sa faze negósiu sima el ta faze na Europa ki el sa faze li. El ka ten nada a ver ku guvernu. El é se bilheti pasaji el ta paga ti aeroportu. Ulisses, abo é un frakasadu. Bu panha aeroportu di Kabu Verdi bu intrega 20. Nen un aeroportu bu ka pode ten jeston del. Kel é un pergunta ki N ta faze. Gentis, kuzê ki un aeroportu ten a ver ku a privatiza un aeroportu sabendu ki el ta traze-u so dinheru? Aeroportu ka ten kustu. Aeroportu é pa avion xinta. Abo, kual é kustu di aeroportu? Nhos responde-m kual é kustu di aeroportu. Aeroportu é so dinheru ki el ta da-u. Pamodi so pa dia ta xinta más di 20 Airbus na Sal i más di 20 Airbus na Bovista. Kel-li nhos ka tene noson del. Tudu kel-li é dinheru. Turismu di ka, na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten turismu. Ulisses, abo é un fracasado. Kabu Verdi ka ten turismu. Nu ten turismu na Kabu Verdi. Quem são os donos do turismo? São os europeus. E Rio, Tui, Milênio, e, e Milina, Hamilton, tudo que as cadeias hoteleiros, eles têm seus aviões, eles têm seus autocarros, eles têm seus resorts, eles têm de seus praia, de mar, de seus. pa turista toma banhu. Es ten loja, es ten restauranti, tudu é pagu en pakoti. Na Itália, un italianu ta ba Kabu Verdi, ta kunpra bilheti la, el ta paga tudu na Itália, ka ta entra un sentavu na kofri di stadu. Nhos sabe kuzê ki ta entra na Kabu Verdi? Taxa di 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 turista, 3 kontu i tal, ki é presu di un bilheti, é presu di un bilheti ki sa ta ben di Purtugal pa Kabu Verdi na EasyJet. Ulisses Correia Silva Tudu kel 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 ke nhos oi nhos nhos para nhos ben na nho nhos ntende. Ki dia ki un guvernu ta faze kanpanha di proposta pa futuru? Nhos responde-m. Ki dia ki un guvernu ta faze un kanpanha di proposta pa futuru? Se el el ten 10 anu la. E ka ta faze e ka ta faze kanpanha pa el apresenta material ke faze. El sa ta pensa moda Francisco sa pensa. El eu ten 10 anu, bo não di hospital, não di estrada, não di porto, não di aeroporto, não di, não di barco, não di 45 mil postos de trabalho, não di 11 avião, não di água, não di luz, não di peixe, não di pescador, não di agricultor, não di pastor, não di rabidante, não di comerciantes locais nacionais que cá entra na, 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 na um desastre completo. Ulisses Correia Silva ka tem condições. Ulisses Correia Silva ka tem condições. Gente, é, gente, como um primeiro-ministro, Ulisses tem que ser correto. Agora tem uma coisa, já não termina o vídeo. Ulisses tem que sentar no tribunal. Só milhões e mais milhões, já nunca foi bilhões, que passa para a mão de Ulisses. Cabo Verde que tem nada. Tudo que as lutas que essa fazer com o Dico, coisa que Dico tem a ver. Um homem que trado de, de, primeiro, de embaixador de Portugal, de Cabo Verde, Portugal, para ficar na Cabo Verde. Alô? Nhos odja, Abraão Vicente tradu desaparecido mesmo. Nhos conhece Abraão Vicente? Não é lá muralha de lá para China, tá de para tudo. Ah? Nhos repara, nhos... Agostinho estava lá que sabe para onde, eles vêm buscar eles trazer. Não vai hoje. Figueiredo estava lá na Angola, embaixador na Angola. Agora está dentro do governo, ministro, ministro de saúde. Nhos repara, é um governo que Francisco desorientasse. Ulisses Correia Silva, houve uma coisa muito importante. É que a remodelação de governo que está que ta resolve problema de Cabo Verde. Na 10 anos, se bu ka consigo, bu atxa pamodi na 6 meses ou 7 meses bu ta consigo. Ulisses, bu ka tem varinha mágica. Bu ta lembra, ka? Bu tem varinha mágica? Bu atxa ku ki Figueiredo sa ta ben pô ganha? Bu atxa ki Dico sa pô ganha? Agostinho sa pô ganha? Kes algen la é mal visto na sosiedadi kabuverdiana ki ta vota. Tudu algen konxe rostu di tudu kes algen la. Dico kria PCD. Eurico Monteiro é un vergonha di político. É kria un partido e ka pode aguenta se partido. Ki raio di político é keli? Ki bu tene gente ki ba? Kel outro Joana Rosa é di mai, moda mi. Kuzê ki Joana Rosa sa faze, minha gente? Joana Rosa, você não sabe fazer uma pergunta, kuzê ki nha sa faze? Minha? Agora vai encontrar comunidade na Holanda. Manuel Barbosa, vice-presidente de que ele é só num país de doido próprio. Agora, Manuel Barbosa, quem costuma papel que na telefone, um gajo sem. Gente, a mim tem pena Manuel Barbosa. Um gajo é dado pancada dentro do parlamento. Eles derracham a cabeça. Pamodi é mentiroso. Ele, ele é um daquele que empurra para Cabral trado de parede. Abo quer pa nho, já nunca cobra para que fica mal. Agora imagina, bota tra Cabral de parede com o poi quem? Abo Cabral é para estar riba de bu cama próprio, estendido na bu cama. Pamodi sem Cabral bu ka estava onde bu está ali. Nhos odja un situason, es governo di MPD li, Francisco Carvalho, distrui, dizarma MPD interu. E Francisco ka ta papia. Kabesa na jelu. Pur isu ki N ta fla nhos tudu ki sta li gosi, tudu nhos ki é imigranti, kuzê ki foi fetu pa imigranti? Kenha ki sta li pa fla-m kuzê ki foi fetu pa imigranti? Kual é mudansa ki sufri na imigranti? Guvernu di MPD. Kuzê ki nhos faze pa imigranti? Tormentu, disgrasia. Es roba txon di imigranti. Es bende txon di imigranti. Es toma bens na alfandega, es poi na leilon. Imajina bu ta leba bu karu. Es ta da-u ku presu. Es ta kria-u tudu difikuldadi pamodi ténpu ku ta bai Kabu Verdi pa rezolve prubléma, bu ka ten komu. Es ta kria tudu barera ka es mê. Es ta panha bu karu, es ta panha bu kontentor, es ta panha bu produtu, es ta poi na prasa di leilon, má es ki ta kunpra mê. Guvernu di MPD rouba! Ulisses, anhos é un guvernu di ladron. Percebe pamodi? N ta da prova gosi li. Leba-m tribunal. Kantu bilheti di pasajen ki nhos bende sen avion? Di Merka pa Kabu Verdi, di Europa. Kantu bilheti di pasajen, kantu milhons nhos faze, milharis nhos faze ku bolsu dos emigrantes? Kunpra bilheti di Merka pa Merka, Kabu Verdi, Kabu Verdi, Merka i kaba go. Praia, Fogu, Fogu, Praia, Praia, São Vicente, São Vicente, Praia, Praia, Sal, Sal, Praia. Tudu ka ten go, ka ten voo, ka ten nada, ka ten nen rienbolsu di dinheru. Es prometeba, guvernu di Ulisses Correia Silva, es fla ki ten voo pa Merka. Ki voo pa Merka? Só se voo pa ki. Xa-m ka ben, xa-m ka tra palavra di boka, mas es ta tra-u di sériu. Gentis, txoma Maica Lobo. N ta pidi si Ulisses Correia Silva ten koraji pa poi Maica Lobo ben un live ku mi. Pa nu ben mi ku Maica Lobo pa nen papia sobri stadu di Kabu Verdi. Stadu di nason kabuverdianu. Balansu di stadu di nason kabuverdianu. N kre pa Maica Lobo ben un live ku mi ki é nhos ajenti. Ô nton Force TV pa ben pa ben pa live ku mi ô na ku na un karker otu kanal. Ma men Force TV, pamodi Force TV, Force TV ka bali. Force TV é un mau kanal. É un kanal di mentirozu, é un kanal di mentira, é un kanal di manipulason. N kre konvida nhos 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 milísia pa ben enkontra ku mi. Ya! N ka sa ta pidi otu algen nau, N sa pidi nhos milísia. Ô, oi, kel, kel ki ben koba-m na nha mai, kel ki ben insulta-m, kel-la ka ta sirbi. Nton, kuzê ki N sa fla nhos un kuza li? Djenti, nhos ripara, nhos ta odja. Tudu kes ajentis milisianus di mpd é malkriadu. Mpd gosi, tudu es gosi li, es é sta ku géra ku tudu. Tudu koisa é géra, koba, insulta, txoma-u di nomi. É kel-la ki é pulítika di Ulisses Correia Silva. Ulisses Fajanira, bu ten kara di lata. Ulisses, si bu tinha un kintu di konhisimentu di Janira, postura di Janira, bu ta serba algun algen na vida. Pamodi Janira, e ten se maridu, e ka ta trai se maridu. Kel-li ki ta fladu postura. Anho kuzê ki nhu ta faze? Ta da-u medu, ka sin? Bu sabe kuzê ku faze. Nton, gentis, óra ki N ta papia sin, i Ulisses Correia Silva é un, komu é un país di ditadura, i es sa ta kria tudu sistéma pa kala tudu algen boka. Human right, freedom to speak, speech. Kel-li é liberdadi di spreson. Ami N ka ta influensia algen pa droga, nen pa álkuol, nen pa géra, nen pa violénsia. Abo gó, ki é un primeru-ministru, bu ta insentivas bus ajentis pa géra. Bu ta insentivas bu milisianu pa koba, sima kes algen ki sa ta ben faze live ta koba algen, ta insulta algen. Kaba nhos ta ben fla ki Francisco ta bai. Francisco é un gajo kalmu. Gentis, tudu mundu ka sabe ki Francisco é un omi idukadu. Bu ka ta txiga karkanhada di Francisco. Pamodi Francisco é povu. I MPD é un partidu di ditadura. Anhos é ditador. Mas, un kuza ki N ta fla tudu kabuverdianu, si nu kre odja guvernu di MPD ta xinta na tribunal, é ku Francisco Carvalho. N ta garanti nhos kel-li. Pamodi nos tudu nu ta ben da riba di Francisco, Francisco Primeiro-Ministro. Reto tribunal, Ulisses Correia Silva, Dico, Oscar, tudu es, Beta, tudu, tudu kel ekipa interu, Celso, Joana Rosa, moku ekipa interu, kel ministra pelada, Filomena, mo ke txoma. Gentis, tudu es ten inkéritu ke pa fazedu di ses dizenpenhu. Kabu Verdi ka ten nada. Es larga-nu na dizusperu. Agora N ta dexa kel-li pa nhos. N ta pidi pa kada un di nhos ki ta kridita na mudansa, ki ta kridita na transformason, ki ta kridita na bu pesoa, bo ki ta kridita na bu pesoa, na bu pensar, na bu liberdadi, na bu skolha, na bu rasiosinu, na bu valor, na bu putensia, na bu kabuvernidadi, na bu patriotismu, na bu nasionalismu. Gentis, N ta pidi-u, si bu ten konsiensia i rasiosinu lójiku, indipendenti, soberanu i autónomu di bu pesoa, konpartilha es live li. Viva Francisco Carvalho, viva mudança, viva dimokrasia, porque es governo li é ditador, é um governo de ditadura. Por isso ki N ta fla kada um di nhos go, nhos da um dedu pa altura pa Francisco Carvalho, agora go es ta desorienta de um bes, gosi é si nu desorienta-s, es es ta more, more txitxarinhu. Dizorienta gentis Tudu algen dedu pa altura Viva Francisco Carvalho Dja es blokia video N ka sa ta oia dedu ta subi di nau Ma dedu sa ta subi pamodi na nhos tilifoni sa subi Ami N ka ta konsigi odja Dja es blokia video Dja es fitxa video Dja es blokia-m internet Dja es faze tudu I xa-m fla más un kuza N sa pidi pa Francisco Carvalho o PAICV da-m un tilifoni novuzinhu sen ningen toka na el, sen numer pa ningen ka txoma-m, ki é só pa live, ningen ka ten segredu del. Kel-li ki N sa ta ben pidi. N ta pidi PAICV, dirijentis di PAICV di na Merka, delegadu, Nene, ou ki for, es ten ki toma responsabilidadi, porque xa mostra nhos pa nhos odja. Nondel, N tene li sin, N sebe ma N tene el. É ka kel-li. Nhos para di mostra nhos li dja. É ka na kel-li. N tene li sin, N sebe ma N tene li sin. Nhos odja. Nhos odja li. N ta poi, N ta poi pa nhos odja. Novu tilifoni ki N ba kunpra. N ta poi so na ladu ki N ba kunpra. Ki N kunpraba, nhos odja presu li, gentis. Nhos odja. 1270 e 4 e 900 sem fi tudo coisa ta ben saiu 1300 e tal dólar nhos odja li pa nhos odja pamodi é di tilifoni T-Mobile nhos odja T-Mobile n paga tudo es informason ki nomi ki sta li sini ki nomi ki sta li sini gentis ki nomi ki sta li ki nomi ki sta li sini Kel é ki nomi ki sta disidi, gentis? Nhos responde-m, Ki nomi ki sta disidi? Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, nhos obi-m, N ta pidi kada un di nhos, PAICV ten ki da-m tilifoni novu, pamodi es korta-m live oji. Es korta-m live ku 1100 algen na el. Es pega, es fitxa live. Governu di MPD, anhos é disgrasia. Ti live nhos ta korta. Anhos é pikinoti. Pur isu ki Francisco Carvalho sta ben toma 2026 primeiro ministro di povo di coitado N ta agradece nhos tudo ki sisti es live um abraço a Francisco Carvalho a vitória é certa a luta continua N ta deseja nhos tudo boa noite boa tarde mais uma vez tudo alguém da um dedo pa altura pa Francisco Carvalho tudo mundo Francisco Carvalho Tchau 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 um beijo I love you Cape Verde I love you I love you I love you I love you my people love you Deus abençoa Cabo Verde God bless Cape Verde in the same time I'm gonna tell you something God bless United States of America I love you I'm so grateful to be in this country. Francisco Carvalho. Nhos da dedo pa altura pa Francisco Carvalho. Francisco Carvalho. I love Cape Verde. I love United States of America. Thank you, thank you. Mais uma vez, thank you. Nhos compartilha. Tchau, tchau. Deus com nós. Tchau. Tchau.